va a ser un septimazo. Gracias. Yo te calzo. No, qué rabia, parce, qué rabia. ¡Qué rabia! Qué bonito, de verdad, Tú vas a ver los lados por como
mi primer instinto puede decir que no. Bañen bien, pero tú no vas a caber aquí. Chica de negocios. Chica de negocios. La cocina. La nevera. La cama. Así. Ah, mire, cobija. Si yo viviera en Bogotá, yo aspiraría a vivir así. Sí. Esto normalmente se le llama hacer un septimazo, o sea, caminar por esta zona, comprar cosas. Sí, quiero comprarse un libro, comprar un libro. Cuando me presente voy a decir, vaya.
compramos. Si hay una sombrilla bonita me la compro. No, eso es un concreto, ¿qué? Un concreto especial, crea como un color. El círculo. Sí. Si es que son unos punticos, Sí. eso se hace a propósito. Aquí se está cayendo ahora las palmas y allá. Y ahí la cosa cae. Pero en el cielo, mira. Como que alguien ahí tocando. Es el yo de Boyacá. La marca. Qué bonito la sala.